Silap pissusiata allanngoriartornerata kingunerisaanik nannut amerlanerusut Issittumi saassussisut takusalissagivut uumassusilerisut aarlerisaarutigaat. Nannut nunamiikkaangata inunnik naapitsinissaannut periarfissarujussuaqarpoq. Aammattaaq puisimik pisaqarsinnaannginnertik pissutigalugu kaallutik nerisassarsiortassapput. Qanoruup naalernerani Naajat aamma ernumassutaasut pillugit takusaqarumaarpugut. Aggustusip ulluisa 30-ani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Pituffik ulluni makkunani oqallisaangaatsiarpoq. Maannali Pituffik pillugu nutaarsiassaq nunatsinnut nuannersoq tusarliutissavara. Tassami Air Greenland Pituffimmiit Pituffimmut timmisartuussisarnissamik tassa kiffartuussinissamut isumaqatigiissut pissarsiarigamikku. Isumaqatiginninniarnerit qaammatini sisamani ingerlanneqareersullu Air Greenland Pituffimmut ukiuni kingullerni 15-ini kiffartuussinermisut ukioq ataatsimik isumaqatigiissuteqarpoq. Isumaqatigiissullu ukiut tallimat tikillugit sivitsorneqarsinnaalluni. Kiffartuussinermut isumaqatigiissutip imaraa Airbus Københavnimiit Pituffimmut utimullu ukiumut 14-eriarluni timmisartuussisarnissaa. Taamatullu Dash 8 ukiumut 26-eriarluni Kangerlussuarmiit Pituffimmut utimullu timmisartuussisarnissaanik. Air Greenlandimi pisortaanerup Pituffimmut kiffartuussinissamut isumaqatigiissut iluatsinneqarnera nuannaarutigalugu oqaatigaa. Jeg blev rigtig, rigtig glad, da meddelelsen den, Kiffartuussinissamut isumaqatigiissut pissarsiarisimagipput ippassaq unnukkut kingusissukkut allagarsigama nuannaaqaanga. Timmisartuussinissamut isumaqatigiissuteqarfigineqassanerluta Pituffiup ingerlanneqarneranut kiffartuussinermut isumaqatigiissutip piffissami kingullermi oqallisaanerani pissangatigisimavarput. Taavalu Pituffimmi kiffartuussinissamut isumaqatigiissut alla saaginnariartigu. Amerikamiut suliffeqarfiutaat Victrus Service A/S Pituffimmi kiffartuussinissamik isumaqatigiissusiorfigineratigut sipaaruteqarfiunera iluarisimaarlugu Amerikamiut Danmarkimi aallartitaata ataasinngormat KNR-imut oqaatigaa. Kalaallit Nunaannulli iluaqutaanngitsumik USA isumaqatigiissusiornermigut USA imminut ajoqusiinnartoq Issittumi illersornissamut immikkut ilisimasalik naliliivoq. Massuma Amerikamiunit sakkutooqarfiunera nunatta karsianut iluaqutissartaqanngippat Kalaallit Nunaata Kinamut saakkiartulersinnaasoq ilisimatooq naliliivoq. Når amerikanerne på den ene side sparer på Amerikamiut Pituffimmi kiffartuussinermik aningaasartuutiminnik sipaaruteqarnerat Kinamiunut Kalaallit Nunaannut qaaqqusissutitut isigineqarsinnaavoq. Taamaattoqarneratigullu USA-p Kalaallit Nunaanni inissisimanini sanngiillisissinnaavaa. Amerikamiut Pituffimmi kiffartuussinissamik ingerlatseqatigiiffimmut Amerikamiunit pigineqartumut Victrus Services A/S-imut isumaqatigiissuteqarnerat nunatsinni pakatsissutigineqarpoq. Isumaqatigiissut nutaap atuutilernerani nunatta karsia ukiumut 200 millioner koruunit isertitsissutaasaraluartut annaanneqartut siornatigut tagginneqarpoq. Amerikamiulli nuannaarutissaqartut Amerikamiut aallartitaat oqarpoq aningaasartuutimmi affaannanngortinneqarsimasut nassuiaavoq. What the agreement, what the new contract. Nutaamik isumaqatigiissuteqartoqarneratigut Amerikami innuttaasut dollarserpassuarnik sipaaruteqarput. USA-li aningaasanik sipaaruteqaraluarluni politikkikkut annaasaqaratarsinnaavoq. Soorlu assersuutigalugu isumaqatigiinniarnissamut Amerikamiullu sakkutuuinik nunatsinniititaqarnissamut kalaallit qanoq piumassuseqartiginerat eqqarsaatigalugu. Taamaattoqarneratigullu Kinap Kalaallit Nunaanni ingerlataqalernissaanut USA ammaaseqataasinnaasoq Issittuni immikkut ilisimasallip oqaatigaa. Ved simpelthen at grønlænderne spørger. Kalaallimmi imminut apereriinnarsinnaapput USA-mit aningaasanik pissarsisinnaanngikkutta Washington piunnaarlugu Beijingimut saaginnassanerpugut. Silap pissusiata allanngoriartornerata kingunerisaanik nannut amerlanerusut Issittumi saassussisut takusalissagivut uumassusilerisut aarlerisaarutigaat. Pinngortitaleriffimmit Fernando Ugarte naapertorlugu tamanna nannut ukiumut qaammatini arlalinni imaani sikumiisinnaannginneranik pissuteqarpoq. Nannut nunamiikkaangata inunnik naapitsinissaannut periarfissarujussuaqarpoq. Aammattaaq puisimik pisaqarsinnaannginnertik pissutigalugu kaallutik nerisassarsiortassapput. Canadami nunap ilaani Nunavummi qaamatialuit ingerlanerinnaani inuit marluk nannumik saasunneqarlutik toqupput. Taamaammat nannut saassussisarnerat silap pissusiata allanngoriartornerata kingunerisaanik siunissami amerlanerulissasut uumassusilerisut siulittuutigaat. Naak nannut nunatsinni aamma amerlanerusut takusimagaluarivut Fernando Ugardep tamanna kianeruleriartorneranik taamaallaat peqquteqannginnerarpaa. Pinngortitaleriffiup piniartut apersugai arlaqartut naapertorlugit nannunik piniartarnermi sukannernerusumik aqutsisoqarnera aamma peqqutaatinneqarpoq. Tassami pisassiissutit ikinneruneratigut nannut amerlanerusut piniartunit oqaatigineqarami. Nu er der nogle restriktioner. Maanna killilersuisoqarpoq. Pisassiissutit nungukkaangata nannut aallaaqqusaajunnaartarput. Taamaammat illoqarfimmut apuutivissinnaalertarput. Taamaammat silap pissusia ingerlatsinerlu apeqqutaa. Danskit 2019-imut aningaasanut inatsisissatut siunnersuutaat aningaasaqarnermut ministerimit Kristian Jensenimit ullaap tungaani saqqummiunneqarpoq. Siunnersuummilu nunarput Savalimmiullu immikkut ilanngunneqarput, tassani inuit inuuniarnerannut tunngassuteqartunut aningaasat 15 millionit koruunit immikkoortinneqaramik. 15 millionit koruunit iluanni aningaasat 4,5 millionit koruunit kalaallit Danmarkimi inuuniarnermikkut ajornartorsiuteqartunut, taamatullu kalaallit meerartaannut Kalaallit Nunaanniittunut atorneqarnissaat siunnersuutaalluni. Aningaasat 4 millionit koruunit kalaallit illuutaannut Danmarkimiittunut tunniunneqarnissaat siunnersuutaavoq, tassani kalaallit Danmarkimut nooqqammersunut immikkut ukkatarinninnissaannut aningaasat atorneqassallutik. Aningaasat 1 millionit koruunit inatsisitigut ataataqanngitsunut atorneqarnissaannut aamma immikkoortinniarneqarput. Nuummi najukkani ataatsimiititalia qalissaaq, tamanna kommunalbestyrelsip ippassaani ataatsimiinnerminni aalajangiuppaat. Kommuneqarfik Sermersuumi Tasiilami, Ittoqqortoormiini Paamiunilu najukkani ataatsimiititaliaqarpoq. Maannalu tassa Nuummi ataatsimiititalia qalissaaq. Nuummi najukkani ataatsimiititaliaq qulinik ilaasortaqassaaq, taakkulu illoqarfiup immikkoortortaanut pingasuusunut agguataarneqassapput. Ataatsimiititaliap suliassaraa najukkani innuttaasunut peqataatitsinerulernissaq. Najukkamili ataatsimiititaliornissaq unammillernartoqarsinnaassaaq. Tassami kommunip illoqarfiini allani ataatsimiititaliorneq ilutigalugu Nuummi aamma pilersitsinissaq 2015-imili pilersaarutaareeraluarpoq. Nuummili piumasukimmat taamani pilersitsisoqanngilaq. Najukkami ataatsimiititaliaq Nuummi ilaasortassaanik septembarimi qinersisoqassaaq. Kommunalbestyrelsillu qinikkat oktobarimi akuersissutigissagai pilersaarutaavoq. Naasarmata Ilulissani qimmiliviit inuit najugaqarfiisa ungataannut nuunneqarnissaat innuttaasumik kissaatigineqartoq Qanoruumi ippassaq oqaluttuaraarput. Ilulissanili qimussertartut peqatigiiffiannit Qimussersaq 71-imit Ilulissani najugaqarfiit qanittuini qimmiliviit pioreersut inuit najugaqarfiisa ungataannut nuunneqassappata qimmeqarnikkut atugassarititaasut iluarsivigineqaqqaartariaqartut kissaatigineqarpoq. Ippassaq saqqummiupparput Ilulissani innuttaasut ilaata Aakattak Sandgreenip qimmit inuit najugaqarfiisa eqqaani qimmiliveqartinneqartut inuit najugaqarfiisa ungataannut aaqqissuussanik qimmilivilersornissaannut oqallisaarutaa. Soorlu unnuaq 6 tiimi qisuppoq, qisuttoqarpoq, sinippianngilagut uanga, unnuk eqqaassagaanni sinippianngilanga, unnuppassuit allat assigalugit. Taamaattumik aaqqissuulluakkami nakkutigisamik neriukkaluarpara siunissami aamma pilersitseqarsinnaasoq oqareernittut ila inissanik ulikkaarpugut tattoqittutut aamma aana piinnarsinnaanngilagut. Kisianni tassa Avannaata Kommunianit ippassaq ilisimatitsissutigineqartutut teknikkeqarnermut ataatsimiititaliaq qimminik illoqarfiup avataanut nuuseqqittoqannginnissaanit aalajangersimavoq. Aalajangersimanerlu tamanna Ilulissani qimmiutillit peqatigiiffiata Qimussersaq 71-ip qujaruppaa kisianni. Aappaatimut tapersersornarpoq kisianni iluarsitassat amerlasuut aaqqinneqaqqaartariaqarput taamatut iliortoqarniaruni. Taamatut iliornissaq soorlu eqqarsaatigalugu qimmiliveqarnermi aqquserngit aaqqittariaqarput, imeqarneri aaqqittariaqarput. Ruslandimi soraarnerussutisiaqartarnerup aaqqissuuteqqinnissaanut inatsisissatut siunnersuut Ruslandip præsidentiata Vladimir Putinip saqqummiutereeraalu Ruslandimi illoqarfinni amerlasuuni akerliussutsimik takutitsisut imaaginnavipput. В деревне некоторые живут на эту пенсию всей семьёй. Nunaqarfiit ilaanni ilaqutariit soraarnerussutisiat inuussutigaat. Tamatuminnga arsaarneqarunik taava qanoq iliussappat? Sibiriami nunallu kangisissortaani inuit agguaqatigiissillugu 61-inik 62-inillu ukioqaleraangamik toqusarput. Tamangajammik aatsaat illerfimmiilereeraangamik soraarnerussutisiaqalersinnaalissapput. Ruslandimi angutit 60-inik ukioqaleraangamik maanna soraarninngorsinnaapput. Tamannalu 65-inut qaffanniarneqarpoq. Arnat 55-inik ukioqaleraangamik soraarninngorsinnaasarput 60-inullu maanna qaffanniarneqarluni. Arnat 63-inik ukioqalersimasut soraarninngorsinnaanissaat aallaqqaammut siunniunneqaraluarluni. Siunnersuut Ruslandimiunit millionilikkaannik akerlerineqarluni oqallisaaqaaq. Tamannalu pissutigalugu Putinip inatsisissatut siunnersuut allanngortippaa. Мы должны предусмотреть право досрочного Arnat amerlasuunik meerallit pilersorneqarniassagamik siusinaartumik soraarninngorsinnaasassapput. Arnat pingasunik qitornallit ukiunik pingasunik sioqqutsisumik soraarninngorsinnaalissapput. Sisamanik qitornallit ukiunik sisamanik sioqqutsisumik soraarninngorsinnaalissapput. Arnallu tallimanik amerlanerusunilluunniit qitornaqartut 50-inik ukioqarlutik soraarninngorsinnaassallutik. Tasersuup imeqarfiusup naajanikkaluttuinnarnera pissutaalluni imeq mingutsinneqarsoralugu inuit arlaqaqisut isummersortarput. Naajanikkaluttuinnarneralu pissutaalluni erngup imerneqartartup mingutsinneqarsinnaanera ernumassutigisariaqanngitsoq Nukissiorfinniit nassuiaatigineqarpoq. Qaqortumi Tasersuarmilu naajat amerlatsikkaluttuinnartut. Naajallu tulukkallu. Aqqusinermi naapitagut isumaqarput. Suni tamarmi isigalugit illorsuup qaavani Tasersuarmi amiilaarnaqaaq imeqarfigilaartagaa naajarparpassuit. Maluginartarpakka illoqarfimmi taavalu aamma Tasersuarmi. Tasersuarmi aamma ataatsimoorutaqqisut takusarpakka. Naajallu Tasersuarmi qeqertani amerlatsikkaluttuinnarnerat pissutaalluni Tasersuarmi mingutsitsisoqartoq aqqusinermi naapitagut aamma isumaqarput. Sumi arlaanniikkaangama immaqa attakkut ingerlaannaq aamma tassa imeqarfimmukaassapput. Mingutsitsissapput pinngitsoorata timmisut imaat minguttuminngaanniit imarmik pigineq. Mingutsissoruakkami naajat anaani. Taava inunnarluuttarlutik. Qaqortumili Tasersuup imeqarfiusup imia pitsaalluinnartuusoq Nukissiorfinniit akissuteqartoqarpoq. Qaqortumi imeq ajunngitsorsuuvoq, immaqaluunniit oqarsinnaavugut nunatsinni pitsaanerpaajuvoq. Tasersuumi imeqarfiusup illoqarfimmut qaninnera pissutaalluni imeqarfimmi uani psykologiavimmik pitsaalluinnartumik atortorissaaruteqalersimapput. Qaqortumi taseq, taserujussuaq aqqusaarneqartarpoq inuppassuarnit illoqarfinnut qaninnerugami, taamaammat taanna nunatsinni pitsaanerpaatut psykologiavit inissinneqarpoq pisariaqartikkatsigu taqqavani. Taamaammat Qaqortup imianik imernissaq ernumassutigineqartariaqanngitsoq Nukissiorfiit aamma akissuteqarput. Ilaanarujussuaq, naajat taakkua ernumassutigissanngilaat imeq salilluarneqartarpoq. Naajalli Tasersuarmiittartut ikiliartussangatinneqanngillat. Naajaqartarnermi Tasersuaq taava maani qeqertani miillutik uninngaarlutik. Soorlu pisuttuaraangamik takusinnaasarpakka naajaqartaqassasut. Nunatsinni imeqarfiit tamarmik pitsaassusaat qaammatit tamaasa ataasiarluni Nuummi Dronning Ingridip napparsimavissuata laboratoriaani misissuiffigineqartarput. Misissukkallu inerneri tamatigut Nukissiorfinnut ingerlateqqinneqartarlutik. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut eqqaamallugu KNR-ip nittartagaani nutaarsiassaatigut allat atuarsinnaagakkit. Aqagu takoqqissaagut, unnussiorluarisilu.